Aqmescit şeeriniñ sakinleri içün güzel haber, Altın beşik halq teatri Kamenka qasabasında seyirciler içün Beş daqqa nefes spektaklini taqdim etecek. Teren manalı komediya ana-babalar ve balalar arasında munasebetler meselesini kötere. Temaşa er bir insannıñ yüreginde iz qaldırır. İsmetniñ balaları babasınıñ cenazesine kelmediler. Şaşılacaq şey. Men deyim ne? Yarın men ölsem, menim ölüm de öyle saipsiz qalıp ketecek. Belli artistlerimiz Dilâver Sittarov, Seytabla Memetov, Dilâra Acımambetova, Luiza Useynova, Emine Cevdetova, Gülnara Plancıyeva, Alim Ablayev ve Aliye Bekirovanen körüşüvni qaçırmañız, rejissör Bilâl Bilâlov. Temaşa sentâbrniñ sekizinde ve onında, saat on doquzda Kamenka qasabanıñ Medeniyet evinde numayış etilecek. Sevimli artistlerimizge qol tutıñız!